amigos, el día de hoy vamos a hacer slime con mi hermana. Y el slime anterior nos salió un fracaso. Era porque le había que echar agua y goma fría. Y lo tuvimos que echar los slime acá. Y puede ser que lo arreglemos cuando tengamos otro líquido de lentillas, pero el lente de contacto. Y vamos a mejorar el slime. Vamos a hacer Ay, un que- slime. Esta no. No, esta no. Ahora ya está esta. Ábrela por aquí. ¿Y tú cómo te llamas? ¿Tú me has dicho Jeremy cómo? Muñoz. Y para los que no se, y para que no lo vean, el video anterior somos de Panamá, la ciudad de Panamá. ¿Cuántos años? 7. ¿Lo ¿Me sabes? escuchó? Ok, esto... ¿dónde está la asistente? Llámala. Me equivoqué. Se están dando en la mano. Me equivoqué. Oh, Gracias. gracias. Yo creo que hay que... Así, mira, ¿ves? Ahora vamos a ver qué tiene más. Echa. Ya no es mucho, así. Ya. Ahora Y ahora hay que echar el colorante nuevamente. Yo creo que ya se desgastó. hice todo, que no se nota. Y yo Como antes. Y ahora batimos. ¡Ay! Voy a echar brillantina. un poquito, Ah, pero yo también iba a echar. bueno, un poquito cada uno. A batir. Ahora Se batir. está endureciendo. Y después le tenemos que echar agua. No puede ser. Mira, la goma fría le hizo que se me ponga morado. No, ahorita se arregla. Y el mío sí quedó rojo, no quedó rosado. Este slime es con ¿qué ingredientes? Agua, Goma fría, colorante, agua y ya. ya tengo que ponerle nomás. Y brillantina si quieres. Yo creo que ya hay que echar agua. Ya yo le eché. Échame un poquito de agua. O se está poniendo más líquido. Se está pegando. No, yo creo que se está endureciendo el mío. Sí, pero se está pegando. Se está pegando, pero se me está endureciendo. Yo creo que este light sí va a quedar. Esperemos. Sí, Yo creo que este line sí queda. Sí, va a quedar este line sí. Este line sí que va a quedar. Yo no sé tú, pero ya yo voy a usar la mano. Eso está muy líquido. Tiene que batirlo más. No, pero sí estaba perfecto. Ven, yo lo saco. Ay, si no saben, vayan y suscríbanse a mi canal. Jeremy. Que será de videojuegos. Jeremy, mira mi mano. Y para que le lleguen todos los videos que subimos, denle a la campanita. Y queremos que llegar a 10.000 likes en un solo día y repetimos el video. Mira mi mano. Este slime es un fracaso. No, el mío no. ¿Cómo que no? Todavía se le mira. No, ya yo no voy a usar Mira la mi mano. mano. No, Jeremy, te recomiendo que no la gente. Hay que echarle más agua. No, yo creo que...
Todos los youtubers se hacen las manos así. Bátelo con las manos así, mira. Quítalo de ahí. Lo voy a bajar. Ahora sí es Un slime, no como el anterior que quedó puro líquido. Que si no sabes lo voy a enseñar. sí, pero lo tengo pegado en todas mis uñas. Ah, qué bien. Y ahorita queremos que haga otro. ¿Otro qué? No sabe ella. ¿Qué tengo que saber? Ahora hay que escurrirle. No sabe que le dije a ustedes que queremos que grabar otro. No otro de slime. Otro. Ahora escurrirle el Cada agua. domingo grabaremos. Si podemos, grabamos directo. Yo creo que ya se hizo. Ya se hizo el mío. Ya, tienes que sacarle y escurrirle el agua. Yo le voy a echar más agua. No, más agua no. Tienes que... No entres en el agua. Mira, en la mano lo agarras y con la otra sacas lo que queda. Voy a sacar lo que queda. Y si El no- slime quedó poco, sí, también. Yo creo que quedó poco slime. Ahora mira, ahora sí para que escurrirle el agua. Y si llegamos a 200, no, si llegamos a 100 likes, hacemos un slime de arcoíris. De arcoíris. El mío quedó duro. 10 likes, así que denle like. Ok. Mira la mano. ¿Y ahora cómo se quita esto de la mano? No sé, cuando termine, cuando ya se haga el slime, Ya de eso y ya no se les pega todo. Ya. Tienes que poner por las manos. Las manos, este slime sí quedó. El mío quedó como moradito. No, está azul y el mío quedó rosado. Ah, el tuyo sí que quedó rosa. El mío ya está. Pero tienes que escurrirle el agua, mira. Así, como que tienes suscriptores. Todavía no tienes. Y si llegamos a 4 suscriptores, si nos da la gana, hacemos el slime de arcoíris. Ajá. El lunes, que es mañana. Sí, claro. Sí, claro. O si podemos ahora mismo, hacemos el de arcoíris. Yo creo que sí, yo creo que sí. Este es la Sí, el de arcoíris, el de arcoíris. no queda como, o sí. Arcoíris. Arcoíris inventaron por nosotros. No. ¿Y arcoíris qué? ¿Ya pues? Ya, tenemos el No, slime. no tenemos slime. El Tu prim- slime sí quedó mejor. El primer color hecho. Y Ay, que el no de sí quitar. quedó mejor, el mío no. El primer slime Le eché hecho. mucha agua. O hay que, o es a medida que se seque. Y el primer slime ya está hecho de ahora Silicona. al agua. fría. No al agua. En corte. No, corta, no, despide el video. No, ¿cómo voy a despedir el video? Ya está hecho el slime. Ya está hecho. Ya. Bueno, en un minuto grabo un foto. Despide el video. ¿Cómo vas a despedir el Bueno, video? adiós futboleros y nos vemos en un minuto en el otro video. Chao.